Minu nimi on siis Kadri Roodalu, ma olen Statistikaametis eksperimentaalstatistika tiimis andmeteadur ja ma võib-olla mõne sõnaga alguses räägiks, et mis see eksperimentaalstatistika tiim on ja mis eksperimente me teeme. Et me nüüd ei tee selliseid eksperimente, mida Merilin kirjeldas, vaid me pigem eksperimenteerime andmetega. Selles mõttes, et erinevate andmete või andmeallikate liitmine, uute andmeallikate kasutusele võtmine statistika tegemiseks on siis see, millega me kokku puutume. Aga seesama, mida siin varem ka välja toodi, et kuna need on sellised teemad, mida võib-olla kunagi keegi varem teinud ei ole, siis kohati ka meil juhtub, et proovisime, aga ei tulnud välja. Aga ma täna tahaks rääkida siis ühest sellisest rakendusest, mille kokkupanekuga me oleme tegelenud ja me arvame, et see äkki ka tuli välja. Ehk siis, et palgarakendusest räägiks natuke sellest, et miks me seda tegime, kuidas me seda tegime ja mida me siis teame, et kuidas seda kasutatakse. Ja kes tahab siis ja kes võib-olla varem ei ole käinud, siis palgad.stat.ee on see koht, kus ta üleval on ja võite käia ja vaadata kohe. Et mis see palgarakendus siis on? See on siis üks selline rakendus, kus näidatakse statistikat palkade kohta, ehk siis keskmise töötasu kohta, mida inimesed saavad ja mediaantöötasu kohta. Ja seda näidatakse ameti järgi, seda näidatakse praegu soo järgi või siis ka maakonna järgi, sõltuvalt sellest, mis valikuid seal rakenduses tehakse. Ja kasutame selle rakenduse jaoks Maksu- ja Tolliameti andmeid ja rakendus ise on laivis üleval alates kevadest 2020, praeguseks juba siis teise versioonina. Ja millest see idee tuli või miks me mõtlesime, et me võiks seda teha? Idee tuli sellest, et 2019. aasta keskpaigast alates töötamise registris on olemas juba inimeste ametite informatsioon. See tähendab, et tööandja peab töölepinguga töötavatele inimestele kirja panema, et mis ametid nad peavad. Ja see tähendab, et me saame hakata tegema ka palgastatistikat ameti järgi. Õigemini me saame seda teha kvartaalselt, varasemalt sai seda teha iga mõne aasta tagant töötasu struktuuri uuringu andmete järgi. Ja siis 2019 sügisel me mõtlesimegi, et Statistikaameti käest küllaltki palju oli küsitud umbes selliseid küsimusi, et kui palju Eestis on ajakirjanikke näiteks. Või siis näiteks, kui suur on ajakirjaniku palk Harjumaal või Tartumaal või Ida-Virumaal või kuskil mujal või Eestis üldse. Ja mõtlesime, et okei, et arvutame siis välja ja paneme selle informatsiooni üles. Teine otsus, mis me kohe alguses küsisime või tegime, oli see, et küllaltki palju oli küsitud mitte keskmise palga kohta, vaid mediaanpalga kohta. Ehk siis, et ilmselt andmekirja oskuse puhul inimestele juba statistikakursustel oli räägitud, et keskmine on tundlik selles osas, kui meil on väga suure või väga väikse väärtusega inimesi ja küsiti mediaani. Senimaani küsitakse. Mis siin taga veel oli see, et Statistikaameti töö paljustki sõltub sellest, et kui hea meelega või kui hästi need andmete esitajad meile andmeid annavad. Ja me tahtsime, et see Statistikaamet ei oleks niisugune musta auk, kuhu kogu aeg annab midagi sisse, aga midagi välja ei tule, vaid me soovisime ka ettevõtetele anda vastu siis teadmist selle kohta, et mis nende ametite palgatasemed on ja et nad saaksid võrrelda siis, et mis nende seis on teistega võrreldes. Aga loomulikult mitte ainult ettevõtjatele, vaid ka täiesti tavalisele inimesele, kes võib-olla mõtleb töökohavahetusest või tahab vaadata, et mis tema praegune palk siis on võrreldes sellega, mis teistel
samal ametikohal on. Nii et esimene mõte oli siis see, et võiks panna kokku mõnede niisuguste levinumate ametite palgad. No ma ei tea, näiteks 10 ametit, mis meil on. Eestis on hästi palju poemüüjaid, autojuhte, õpetajaid, koristajaid ja midagi sellist. Ehk siis niisugune suhteliselt vähe ambitsioonikas eesmärk oli alguses meil. Ja mis me siis vaatasime, et okei, et andmeid justkui oleks olemas. Aga statistikas tihtipeale on see, et sel kujul nagu need andmed meile andmebaasist tulevad, et sellisel kujul nad otseselt väljapanekuks ei kõlba. Nii et me pidimegi kohe hakkama mõtlema nüüd selle peale, et kui ma tahan näidata poemüüja palka, siis kes on poemüüja ja teiselt poolt, mis on palk. Ehk siis kui me räägime Maksu- ja Tolliameti andmetest, siis palgaandmed meile saavad tulla registrist või registri põhjalt selliselt, et me saame vaadata tulu- ja sotsiaalmaksu deklaratsioonide andmeid ja seal on siis ära deklareeritud igasugused väljamaksed, mis tulumaksuga või sotsiaalmaksuga maksustatakse. Muu hulgas ka näiteks siis, kui meil praegust inimesed võtavad oma teise samba raha välja, siis ka need väljamaksed paistavad sealt välja. See tähendab siis seda, et me pidime ära ühtlustama või mõtlema välja selle, et mis asi see palk on, mis liiki väljamaksed kuuluvad palga alla ja mis liiki ei kuulu. Ja samamoodi proovisime siin siis hoida võimalikult head kooskõla riikliku statistika andmetega, ehk siis selle keskmise brutokuupalga statistika andmetega, mis tuleb uuringu andmete pealt. Teiseks me kasutasime siis töötamise registri andmeid ja seal oli siis meil nii-öelda olemas info selle kohta, et kellena inimene töötab, et ehk siis mis tema amet on. Ja ka siin nüüd, kui hakkasime vaatama, et kuidas neid andmeid kokku panna, ehk siis, et ühest registrist väljamaksed, teisest registrist töötamise perioodid, siis eriti selgelt oli näha seda, et ega tegelikult ju ükski register ei ole tingimata mõeldud selleks, et selle pealt statistikat teha. Ehk siis, et Maksuameti registrid ikkagi on mõeldud selleks, et nad näeks, mida kellele, kui palju makstakse, kus inimesed töötavad. Ja siin tuli siis nende andmete ühendamisega seoses niisuguseid üllatuslikke küsimusi, mille peale me pidime mõtlema. No näiteks me nägime, et need erinevad andmeallikad on niisuguse erineva struktuuriga või erinevate ajaperioodidega. Et kui töötamise registris meil on öeldud, millal inimene töötamist alustas, millal ta lõpetas või kui ei ole lõpetanud, siis see koht on tühi parasjagu, siis tulu- ja sotsiaalmaksu deklaratsioonid tehakse igakuiselt. Nii et mõnedel inimestel on nad näiteks poole kuu eest, mõnedel on terve kuu eest. Kui inimene on suvel olnud terve kuu puhkusel ja tema puhkuse raha on varasemal kuul välja makstud, mis näiteks õpetajate puhul võib ju olla, siis sellel kuul meil ühtegi sellist siis sellel kuul ta ei olekski töötanud, tundus selle järgi. Nii et me pidime andmete mõttes vaatama, et kuidas need erinevad ajaperioodid kokku panna ja tegelema ka näiteks sellise teemaga, et kui pikk on üks kuu. Siia ma panin siia töötamise registri tabelisse panin ühe näite, et näiteks kui me mõtleme, et kuu võiks olla 30 päeva, siis kas näiteks inimene, kes alustas töötamist 20. veebruaril ja lõpetas 19. märtsil ja veebruar meil on see 28 päevaga kuu, et kas tema siis on nüüd kuu aega töötanud või ei ole. Lisaks sellele oli erinevaid, võis olla see töötamiseks eest saadud raha välja makstud erinevatel kuudel. Samamoodi näiteks kõikide lepinguliikide puhul ei olegi vaja ametit kirja panna. Näiteks kui ma käin kuskil ülikoolis ja pean mingi ühe loengu eksperdina, mind registreeritakse sinna tõenäoliselt tööle, võib-olla makstakse mingisugune väikene summa, aga mul ei panda sinna kirja, et ta töötas meil nüüd 4 tundi professorina või lektorina. Nii et niisugustel käsunduslepingute puhul ei olegi tingimata vaja ju seda ametit teada või ametit määratleda. Samamoodi, mis oli väljakutseks, oli see, et
erinevates registrites vahetevahel võib olla niimoodi, et inimest registreerivad erinevad nagu asutused või erinevad koodid, et näiteks kui meil inimene töötab õpetajana, siis võib-olla see kool on tema töötamise registris registreerinud, aga palka maksab näiteks hoopiski vallavalitsus. Et kuidas siis sellised inimesed kokku saada, nende töötamised, nende palkadega kokku saada. Nii et see ei olnud päris nii lihtne, et ma võtan tehtud väljamaksed, jagad kuude arvuga ja ongi palk käes. Teine küsimus oli see, et mis asi see amet siis on, mida me tahame näidata, et üldiselt töötamise registris ametid on kodeeritud ametite klassifikaatori järgi. Statistikaameti klassifikaatorite lehel võib seda ka täpsemalt vaadata, mis seal kõik sees on. Ja me pidime välja mõtlema selle, et kui nüüd kasutaja tahab vaadata mingisuguse ameti palka, et mida ta silmas peab. No näiteks, kui ma tahan teada perearsti palka, siis perearstid ametite klassifikaatoris on tippspetsialistide all, ehk siis seal on sellised erinevad rühmakesed, tervishoiu tippspetsialistid, arstid, üldarstid ja sealt alt üks amet on siis perearst. Nii et kui ma selle ametipidajat võtan ja liidan sinna juurde siis nende väljamaksete andmed, siis ma võiks saada perearstide palga. Aga kui ma nüüd tahan veoautojuhtide palka näiteks, siis veoautojuhtide puhul on sedasi, et jah, nad on tõepoolest eraldi üksikus ametis siin klassifikaatoris ka, aga tekkis kohe küsimus, et aga kas ma siis paakautode juhtide palka ei taha näidata? Et äkki ma tahaks siis võtta need prügiautod, veoautod, autorongid, paakautod kõik kokku ja näidata hoopiski veoautojuhtide palka selles suuremas ametirühmas. Veelgi enam, vahetevahel need ametid on niisuguste erinevate rühmade vahel laiali puudinenud. Ehk siis, et me näiteks, kui ma tahan teada õpetajate palka, siis ma võin vaadata näiteks gümnaasiumiõpetajaid, ma võin vaadata põhikooli õpetajaid, aga samas ma sellisel juhul võib-olla tahaksin vaadata põhikooli õpetajaid ilma koolieelse lasteasutuse õpetajateta. Ehk siis, et alati need klassifikaatori tasemete valik ei ole nagu iseenesest mõistetav. Ja see on nüüd see koht, kus me päris palju konsulteerisime ka üksikute ametite pidajatega või selle teemaga kursis olevate inimestega. No näiteks, kui meil oli vaja teada saada, et millised on teadlaste palgad ülikoolis, siis selgus näiteks, et teadlastel omaette ametite klassifikaatoris niisugust kohta, kus oleks kirjas, et tema on teadlane, ei ole. Nii et kui ta on näiteks statistikateadlane, siis ta on kodeeritud ametite klassifikaatoris statistikuks ja kui ta on näiteks, ma ei tea, bioloogiateadlane, siis ta on bioloogiks klassifitseeritud. Neid nagu näiteks omaette grupina ei saanudki kokku võtta. Aga lõppkokkuvõttes me jõudsime siis sellisele tulemusele, et ühel või teisel tasemel panime kokku niisuguse 100 sagedamini esineva ameti andmed ja proovisime siis jälgida seda, et need oleks kasutajasõbralikud, et kohtades, kus on amet üksiku ametikoodina, siis oleks üksikuna ja kohtades, kus on loogilisem võtta terve rühm, et siis seal oli võetud terve rühm. Ja me näitasime neid siis kaardi peal ja me näitasime mitte keskmisi, vaid mediaane ning üks otsus, mida me veel tegime, oli see, et kui keskmist palka on nüüd kritiseeritud sellepärast, et ta on ainult üks number ja keegi täpselt ei saa seda numbrit, siis okei, me võime anda mediaani, aga see on ka endiselt ainult üks number. Et mitte palju rohkem inimesi ei saa seda mediaanpalka. Ja me tahtsime mingil viisil ka visualiseerida nagu seda palkade jaotust, et kuidas inimesed selle mediaani ümber on ja siin all on näidatud siis viiuldiagrammidel tegime ka neid jaotuste joonisid, praegusel juhul on siis välja toodud veoautojuhtide jaotused Eesti piirkondades.
nii et selline see rakendus tuli, tehniliselt oli see tehtud AirShine'is ja mis me veel siia sisse panime, oli see, et kuna need ametite klassifikaatori üldisemad tasemed inimesele tihtipeale väga midagi ei ütle, siis otsing sai tehtud selliselt, et sai otsida üksikut ameti nimetust, no näiteks ma ei tea, müüja ja siis, kui see ametinimetus kuulus mingisse suuremasse gruppi, mida me tahtsime näidata, siis sai siia alla ka panna välja kirja, et see amet kuulub sellisesse gruppi ja selle grupi mediaanpalk on nüüd selline teistsugune või kolmandat sugune. Nii et jah, proovisime nagu võimalikult palju tähelepanu pöörata kasutaja mugavusele, testisime seda. Näiteks suhteliselt palju niisugust head tagasisidet saime ka maja seest. Näiteks ise ei olnudki enne mõelnud sellele, et kui ma tahan näidata kaarti inimeste palkade kohta, et kas on veider näidata kaarti, kus on ära värvitud näiteks ainult Harjumaa või ainult Tartumaa. Et tõepoolest on justkui veider, et endale nagu ei hakanud silma. Ja selle järel siis erinevates kohtades testimise järel oli siis niisugust tekstide kasutajasõbralikuks muutmist, kirjelduste täpsustamist, selgituste koostamist, kasutusvideo tegime ja samamoodi mõtlesime siis läbi selle, et kui palju meil neid kasutajaid võiks siis tulla. Selge oli, et esimesel päeval võib neid tulla päris palju, nii et sai pandud kasutajate arvu piirang, aga endiselt esimesel kasutuspäeval oli ka, andis mõnedele inimestele ka teate, et momendil ei saa seda kasutada liiga palju inimesi. Samas me teadsime, et see võimalus varasemalt on olemas, et see korraga kasutajate arv on liiga suur, aga ei tundunud mõistlik nüüd selle ühe päeva jaoks niisugust riigi raha kasutama hakata sellele, et suuremaid masinaid kogu selle asja jaoks. Et lootsime, et äkki teisel päeval siis saab või kui üks kasutaja siis on oma kasutamise lõpetanud või mitteaktiivseks läinud, et siis saavad järgmised. Saime selle kohta ka erinevat tagasisidet. Kõige sagedasem tagasiside oli see, et miks ei näidata minu ametipalka. Tavaliselt seda ei näidatud sellepärast, et selles ametis töötavaid inimesi oli vähe või siis need inimesed olid kogunenud ainult näiteks Tallinnasse ja Tartusse ja seal see kaart oleks meil olnud suhteliselt hall. Saime ka tagasisidet selle kohta, et mis ametigrupid, mis ähmased ametigrupid need on, mille kohta siin midagi näidatakse. Saime tagasisidet ka selle kohta, et miks ei ole rakendus tehtud täpselt ametite klassifikaatori järgi, ehk siis, et need tavalised kasutajad tahtsid justkui kasutada niisugust hästi kasutajasõbralikku, tavainimese sõbralikku asja, aga niisugused ekspertkasutajad või teised analüütikud, et nemad oleks tahtnud, et see rakendus ikkagi täpselt ametite klassifikaatorit järgib ja siis inimesed ise peavad hakkama saama sellega, et otsida oma amet sealt üles. Saime tagasisidet selle kohta, et see rakenduses näidatav palk on liiga madal, päriseluga võrreldes saime tagasisidet selle kohta, et rakenduses näidatav palk on liiga kõrge, päriseluga võrreldes mõlemalt poolt. Ja üldiselt meie enda mõttekoht, mis sellest tekkis, oli siis see, et kuidas nüüd teha niimoodi, et need andmed oleks kooskõlas ka riikliku statistikaga. Ehk siis riiklik statistika keskmise palga näitajate puhul see tuleb uuringu andmetest, ehk siis, et ettevõtjad vastavad. Sealt mediaani arvutada ei saa. Ja sellest tulenevalt, mida siis teha selleks, et need numbrid oleks enam-vähem ühesuured, arvestades seda, et andmeallikad on erinevad, arvestades seda, et ametipalkade rakenduse puhul on vaja piiranguks peale panna see, et meil on inimese amet teada. Samuti oli seal erinevaid tehnilisi küsimusi, mida pidi lahendama. Mis veel juhtus? Oli see, et meil siis rakenduse turvatestid juba käisid kuu aega enne esimese versiooni plaanitud live minekut. Loeme lehest, et Eesti riigil valmib peagi palgarakendus, mis näitab, kui palju sa teistega võrreldes teenid. Ja
muidu tore, eks ju, et ajakirjandus kirjutab sellest, aga probleem oli selles, et see ei olnud meie rakendus. Ja selgus, et umbes samal ajal oli võrdõiguslikkuse voliniku kantseleil ka projekt teadlastega koos Tallinna Tehnikaülikooli ja Tartu Ülikooli teadlastega, kus nad samamoodi arvutasid siis palka erinevate ametite puhul natukene teiste tingimustega kui meie ja keskendudes palgalõhele. Ja siis küsimus oligi, et ilmselt me ei taha, et Eesti riigil oleks nagu mitu palgarakendust, et kuskil on mingi keskmine palk, siis on palgarakenduse palk ja siis on mingi teise palgarakenduse palk. Nii et me hakkasime seal kevadel juba töötama ka sellel nimel, et ja tegema koostööd võrdõiguslikkuse voliniku ja nende ülikooli töötajatega selle nimel, et panna nüüd need rakendused kokku, et see info, mida nemad on välja töötanud ja see info, mida meie teame, et need oleks siis nüüd ühes ja samas rakenduses koos ja see koos versioon ehk siis koostöös voliniku büroo Tartu Ülikooli ja Tallinna Tehnikaülikooli teadlastega NVG projektis valminud versioon on praegu siis üleval septembrist alates. Ja mis siin on nüüd erinevat või mis siin on juures, on siis see, et siin näidatakse ka siis meeste ja naiste töötasu erinevust. Näidatakse nii mediaantöötasu kui nüüd keskmist töötasu. Lisaks on siin võimalus selle kohta, et saab sisestada enda palga ja vaadata, et kas mina siis teenin rohkem või vähem kui mingi protsent seda ametit pidavatest inimestest, sellest soost inimestest. Siin selles uues rakenduses on ka võimalik vaadata, et kuidas palk tuleviku pensioni mõjutab. On niisugune teadlaste poolt välja töötatud palga ja tööjõuvajaduse prognoos, ehk siis, et inimesed saaksid vaadata seda, et kui vanad on selles ametis olevad inimesed, no näiteks äkki on arvata, nagu me teame õpetajate puhul, et lähemal ajal on palju inimesi, kes sellest ametist lähevad pensionile ja sellest tulenevalt tõenäoliselt on siis selle ameti pidajaid varsti vaja suures koguses, on mõtet seda õppida. Nüüd on palgarakendus olemas ka 3 keeles, eesti, inglise ja vene keeles ja nüüd ta hõlmab palju rohkem ameteid ja nüüd ta on siis tehtud täpselt klassifikaatori järgi, aga see tähendab ka seda, et me vahetevahel endiselt saame küsimusi, et kuidas leida, ma ei tea, analüütikut või kedagi teist või 3. või 4. ametit, et on natukene keerulisem kasutada ja palgajaotust see küll näitab, aga natukene teisel viisil detsiilide järgi. Külastuste arvu kohta ka statistika, et üldiselt niisugusel tavalisel kuul niimoodi 2000–4000 külastust, aga esimestel kuudel või siis näiteks sellistel kuudel, kus me seda rakendust uuendame, nagu näiteks siis 2021 september oli, et nendel on siis siin 10 000 ringis, alguses esimestel päevadel üle 30 000 kasutaja oli. Aga ma ju ei peagi istuma seal kogu aeg ja vaatama, et minu palk endiselt on 3. kvartali palgaga võrreldes suurem või väiksem. Ja lõpuks ka natuke sellest, et mida me teame, et kes ja kuidas seda rakendust kasutab. Et me teame, et ettevõtted kasutavad seda tõepoolest, nagu me soovisime, enda palgataseme hindamiseks ja siin on ka see koht, kus me soovijatele saame anda ka niisuguseid täpsemaid andmeid lisapäringutega. No näiteks, et mind ei huvita mitte ainult üldiselt müüjate palk, vaid mind huvitab näiteks müüjate palk mingil konkreetsel tegevusalal. Me teame, et töötajad on kasutamas seda enda palga võrdlemiseks. Me teame, et ajakirjanduses on seda kasutatud, ma ei tea, kas siis suunatud artiklite kirjutamiseks, ehk siis, et mingid selliste artiklite puhul, kus nagu selle artikli esimene mõte ongi see, et näidata, kui palju keegi kuskil teenib, aga vahetevahel ka lihtsalt taustaks,
et kui kirjutatakse õpetajatest või kui kirjutatakse näiteks poemüüjatest, et siis tuuakse sealt rakendusest lihtsalt üks number taustaks. Me teame, et koolid ja õpilased kasutavad seda andmekirjaoskuse teemade puhul. Me oleme näinud, et erinevad huvigrupid on seda kasutanud, näiteks 2020, kui oli siis põllumajanduses välistööjõu kriis, siis sealsed huvigrupid tõid välja selle, et üks argument selles vaidluses toona oli see, et põllumajanduses on palk nii madal, et pole ime, et keegi sinna ei lähe, aga oli võimalik näidata, et seal on tegelikult küllaltki palju selliseid ameteid, kus palk on täiesti normaalne. Ja erinevad riigi või omavalitsusasutused ka otsuste tegemise taustaks on kasutamas seda. Ja mis tagasisidet me oleme veel saanud või mis meie edasised plaanid sellega on see, et me oleme näinud ja kuulnud, et tõepoolest see soo järgi palga näitamine just selle viimase palgarakenduse uuenduse puhul on tõstnud teadlikkust palgalõhest, see tähendab, et sellest nagu räägitakse rohkem, et ma ei tea, miks siis on nii, et selles ametis mehed teenivad nii palju rohkem kui naised, sellepärast et oskused justkui nagu võiksid olla juba ju enam-vähem võrdsed. Tagasisides on olnud ka nüüd kiitus selle eest, et tõepoolest et meil on palju rohkem ameteid, aga loomulikult, kus on, sealt tahetakse rohkem, et eriti ettevõtjad tahaks veel täpsemalt infot, et näiteks projektijuhti töötlevas tööstuses võrrelda projektijuhiga info- ja sidevaldkonnas, ehk siis samad ametid ettevõtte tegevusala järgi. Aga siin on nüüd see koht, kus me lähme niisuguste konfidentsiaalsusreeglite piiri peale, et praegusel juhul me näitame selliseid gruppe, kus on vähemalt 20 inimest ja vähemalt 3 ettevõtet. Nii et kui me veel täpsemaks lähme, siis need piirid tulevad üsna kiiresti ette, eriti maakondade puhul. Teada on, et muudes riikides on neid palgarakendusi või sarnaseid rakendusi ka tehtud ja seal on kasutatud niisugust mudelipõhist arvutust. Aga peab mõtlema, et kas Eesti rahvaarvu puhul on tehtav või ei ole. Peab proovima. On öeldud, et on natuke keerulisem kasutada seda uut kui eelmist ja endiselt, mille poolest erinevad rakenduses näidatav töötasu ja riigi keskmine palk on nüüd meie enda mõtlemise küsimus, kuidas seda kommunikeerida. Aga ma lõpetaks ka tänamisega, et tegelikult mina siin praegu räägin, et siuke tore rakendus, aga selleks, et see rakendus reaalselt toimiks, on vaja läinud väga paljude inimeste tööd või panust, et see kõik toimib tänu sellele, et ettevõtted ja asutused, annavad seda informatsiooni. See toimib tänu sellele, et registrid hoitakse korras või kas või ka sellepärast, et meil üldse on sellised registrid, et on olnud inimesed, kes on kunagi mõtlenud välja ja teinud otsuse, et meil peab olema register, kus on ameti informatsioon, et see ei ole, iseenesest mõistetav päris paljudest teistest riikidest. Ja samamoodi suur tänu kõikidele nendele inimestele, kelle tööks on andmete liigutamine erinevate andmebaaside vahel, andmete kontrollimine, ülespanek IT mõttes, turvatestid ja kõik muu. See toimib tänu sellele, et meil on keeletoimetajad, tõlkijad, kujundajad, kes aitavad seda inimesele sõbralikumalt välja tuua. Sellesse on panustanud erinevad tiimid Statistikaametis, mitte ainult eksperimentaalstatistika ja loomulikult kõige suurem tänu selle viimase rakenduse puhul ka InVG tiimile ja arendajatele. Aga ma arvan, et sellega ma lõpetaks.